Zenerik i endike ki'n ler pour nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Parey yer, ozordi osi nou konmans avek beach volleyball. Sa i bann match amikal ant lekip nasyonal Sesel e seleksyon Sid-Afriken. Ozordi i annan ankor de rankont e la ti annan viktwar 2-0 pour lekip fanm Sesel A lo premye lekip Sid-Afriken. Par kont pour bann zonm, nou lekip B i perdi par 2 set lo 0. Antretan, yer ti premye match pour lekip fanm B Sesel, ki konpri Ingrid Frederick e Antoinette Labiche. Malgre zot performans pa ti mal, me mank leksperyans bann match o nivo ti kout nou lekip en viktwar. Dernyen fwa ki Ingrid ek Antoinette ti partisip dan en konpetisyon beach volleyball ti an 2017, sa ti pandan Zwe CJSOI ki ti fer La Réunion. Menm si 2 an in pase, sa de zwer i ankor annan zot latous. Yer dan zot premye match tes kont duo Sid-Afriken Boule ek Nelia, le de zwer ti vitman pran lavans 5-2. Ti aparan ki zot mouvman ti en pe limite, me zot ti pe kapab fer konte pwen atraver zot servis, sirtou Antoinette, ki le de zwer Sid-Afriken ti ganny difikilte pour met son servis anba kontrol, zis parey isi. Me petet en pe tro konfidan avek zot lavans, sa de zwer lekip nasyonal Junior ek Cascade pour konmans fer fot ki ti vin dan lavantaz zot oponan, kot la Nelia ek Boule pour atrape e met skor egal 13 partou. Depi la, skor ti reste sere ant sa de lekip, kot la ti mars lo egalite, tel ki 15-15, 16-16 e 19-19. Lo sa aksyon, Boule i met son latak deor, la Frederick ek Labiche i pas devan 20-19, e zot ti selman en pwen avek ranport sa premye set. E ti dan sa fason ki zot pou ranport premye set 21-19, pour zot pran lavans 1-0. Dan dezyenm set ankor, le de zwer ti byen konmanse, kot ankor zot ouver lekar 6-2 byen boner, e servis Labiche ti ankor en problenm. Me parey dan premye set, zot pou les zot gard tonbe, an plis ki gat servis, zot pa ti pe mouvmant ase. Lo sa ples, Nelia i fer skor li 13 lo 9. Apre letan ki Antoinette i mal set sa enn, Nelia i dir mersi e met skor 18 lo 15. Le de zwer Seselwa ti santi ki skor ti'n konmans kit zot, la zot pou aranze kot zot pou fer trwa pwen konsekitif e met skor egal 18 partou. Me sa ti pli lwen ki zot ti arive, parski le de zwer Sid-Afriken pa ti anvi perdi sa match lo 0, la zot pou repran kontrol. E ti dan en fason senp ki zot ti ranport sa dezyenm set 21-18, letan ki Ingrid i met son servis deor pour met sa match egal 1 partou. Trwazyenm set ti antyerman pour sa duo Sid-Afriken, kot zot pou pran lavans 5-0, e menm si Ingrid avek Antoinette pou sey retourn dan match, sa ti tro tar, parski sa lekip Sid-Afriken pli eksperyanse pa ti oule perdi sa match, la zot pou reste konsantre e ranport sa trwazyenm set 15-7 e sa match 2 set lo 1. They play very well. They give us a run of our money. They really cover very well. They serve quite strong, of which we're really struggling to pick up in the first set. But they are an amazing team. You can never take them out. Like, they always have each other's backs. They come back when they're losing, and they're always positive. But it was a really good game. Eski zot pou dir ki sa premye match ki zot in zwe la, zot pou dir ki sa lekip Sid-Afriken i pli, mon kapab dir sa, i pli bon ki zot ou kwa? Non, mon pa war li pli bon ki sa. Akoz o konmansman nou pran premye set, servis ti pe marse. Apre dezyenm set, nou konmans zet servis. Apre, mon krwar nou, parfwa nou desizyon ki nou fer ki fer nou perdi pwen. En pti pe la mannyer lapros pour get larestan match. Well, nou bezwen travay en pe pli dir dan training, koriz enn de nou bann fot ki nou'n fer, e mon krwar nou kapab fer en pti git pli byen ki sa. E yer ti osi annan defet pour nou premye lekip zonm, nou pou vwar sa dan nou prosen bilten. Demen pou napa okenn match akoz seremoni sending off pour 10yenm Zwe de Zil, me bann rankont pou repran Sanmdi avek en pti konpetisyon ant tou bann lekip. E lo kote seremoni sending off pour bann atlet pour 10yenm Zwe de Zil, sa pou fer apartir 5 er apremidi demen kot Sant Konferans Enternasyonal e pou osi an direk lo Radio Sesel, osi byen ki televizyon, e sa pou lo SBC 1. Mon kontinyen avek foutbol, kot ozordi ti annan en match pour bann lekip Premye Divizyon, sa dan kad tournwa an preparasyon pour nouvo sezon, kot la Northern Dynamo in fer viktwar 2-1 lo lekip Au Cap. Federasyon in konfirmen ki tou bann match ki ti lo progranm depi demen, Stad Linite, pa pou zwe aprezan akoz lekip nasyonal ki pe kite Dimans. Sel match ki pou annan sa wikenn i rankont Revengers La Passe ki pou zwe Sanmdi, Stad Amitie, Praslin. E pour en lot size lokal, trwazyenm edisyon konpetisyon Servolan pou fer sa Dimans e sa pou swiv avek en lot ki pou fer an Out. Landrwa i reste kot Laplenn, Freedom Square, bann organizater pe ekspekte bon partisipasyon. Pandan lepase, dan letan Van Sweet, fil Servolan ti enn parmi bann zwe lwazir kot la sa lepok, lo tou glasi, zanfan konman adilt i demontre zot abilite pour gete lekel Servolan ki mont pli o. Parey lannen pase, ankor an 2019, group Legliz Advantis pe organiz en lazournen fil Servolan Dimans le 14 Zilyet kot Laplenn Freedom Square. Kontinyen gard li, e osi si nou annan en resours, se divan. Alor nou kapab fer en lwazir avek sa ki Bondye in donn nou. E se sa ki nou pe vwar li dan sa dimansyon ki tou le zan nou fer li de fwa, pour divan en kantite. OK, Zen, Zilyet, Out. Nou fer li Zilyet, la le 14 Zilyet, Dimans ki pe vini, apre le 18 Out ankor, me li dernyen, selman si dimoun i demann ankor, nou pou fer li ankor. Touzour dapre Georges Constance, si tou keksoz i mars byen, i annan gran posibilite ki lot konpetisyon fil Servolan, sa enn le 18 Out, pou kapab fer aswar. La nou pe esey entrodwir en nouvo eleman dan sa zafer Servolan. E la bann Servolan pou kapab fil li aswar e elimine anler. Mon pa tro asire si pou ganny sans arive pour le 14. Me pour le 18, yes. Pour le 18, i ava la, si tou keksoz i mars byen, pour ki i ava annan en nouvo eleman ki nou pe entrodwir ladan. Savedir nou pe fil Servolan osi aswar, nou a fini. Konmans 9 er bomaten, nou a fini 10 er ou 11 er diswar. Konpran, dan sa sans. E pour partisip dan sa zwe lwazir fil Servolan, ou annan zis pour rod Servolan, desann kot Laplenn Freedom Square, Dimans le 14 Zilyet, apartir 9 er bomaten. Ariv la, Servolan in zwe en rol dan nou lavi pour nou ariv la. Alor, i normal ki si nou gard li, e osi pour nou zenerasyon manrmay ki pe vini, i en keksoz enportan, i pa pran zis bann keksoz artifisyel ki pe pran. Sa i pa artifisyel, i reel, dan sans ki nou an aksyon avek li. E osi, i en keksoz ki nou, nou'n fer, i annan ki nouvo pou entrodwir, byensir, nou pa kapab fer nanryen. Bann zanfan, sa i ava bann zenerasyon ki pe vini pou kapab atire avek sa. E bann eksperyans ki zot, mon pans pa, i annan ki pa'n ganny eksperyans avek sa, be nou, nou konnen, nou'n gannyen. E pour zot osi, atiabor zot gannyen sa leksperyans. Ebyen, avek sa, mon osi ariv alafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour swiv. Gard randevou avek nou ankor demen.